Маршалла ду массаьрга. Вайна ма-хаъара, Нохчийн Республика яздархойн союзан декъашхой берш бу, иштта цара шайн семачу Ӏуналлехь латтош болу къона яздархой бу «Поэзи суьйре» аьлла йолчу тобанна чохь. ТӀаккха цара кхул хьалха вайна гина дара, хӀора шеран муьрехь вовшахкхетарш ду вай дӀахьош. ТӀаккха нохчийн къоман литература, нохчийн къоман мотт Ӏалашбарехь, нохчийн къоман литература йовзийтарехь. ТӀаккха вайна хууш ма-хиллара, вай лардинарш бу, шортта бу, вайга хӀиттинарш бара. ТӀаккха бӀаьстенан муьрехь дерг кхин ган ма ца ги шайна, ара ма ца дели бохуш. Дера бӀаьсте Ӏано чахчийна, гӀорайна, дӀатедина, тийна Ӏалам самадоккхуш, кхиъна догӀу зудабер санна йогӀу дахаре. Иштта цу бӀаьстенца хӀара вай къона яздархой богӀура вай цхьаьнакхетаре. Делахь а ларамаза цхьацца бахьанашца вай дисна бӀаьстенан мур дӀабахьаза. Иштта шен рогӀехь дерриг дуьне, Ӏалам дендеш еана бӀаьсте ларамаза йисира. БӀаьстено дендина Ӏалам кхиош, дерриге дуьне шен бовзачу малхаца, маьлхан зӀаьнарш дохдеш еана аьхке а, иштта ларамаза цу аьхкенан цхьаьнакхетарш дисира вай. Цунна а шен цхьа бехкамаш бара, цхьацца бахьанаш дара. Тахана оха дахарехь вайга хоьттуш ца догӀу, валар а ца догӀу, вовшех къестарш а ца догӀу. Иштта долчу хӀуманна цхьадолу хӀума йистах ца дитча а ца долу. Тар далайта дезаш дерш хуьлу, тар ца делча ца долуш дерш хуьлу. Иштта цхьацца бахьанашца и ши мур бисина вай. Тахана гуьйренан уьйтӀахь аьлла долчу цхьаьнакхетарехь вовшахкхетта вай. Аьхкено дохдеш шен маьлхан зӀаьнарш хьистина долу дуьне, шен деши гӀапатарш эгош, хӀара дерриге дуьне дешица кхелаш санна хазадина дӀахӀоттийна кху гуьйрено. Оха гуьйренах лаьцна вай нохчийн къоман яздархой, иштта къоначу яздархой дуккха байташ ю, дийцарш ду. Тахана царах цхьа кӀеззиг вай шуна довзуьйтур ду. ТӀаккха вай лакхахь ма-аллара, Нохчийн Республика яздархойн союзо шен семачу Ӏуналлехь латтош ду хӀара вайн цхьаьнакхетарш. Делахь цуьнан куьйгаллехь лаьтташ волу Елисаев Ӏаламат даиман ца тарло цунна иштта меттигашка ван. Болх, некъ дуккха а бу, къоман декхарш дуккха а ду, кхочушдан дезарш. ТӀаккха вайна ма-хаъара, Делан къинхетамца рогӀана араюьйлуш вай яздархой киншкаш ю, царна тӀехь еш презентацеш хуьлу. Нохчийн махкахь шуьйра йовзуш йолу, хьакъ йолу журналист, яздархо йолчу Газиев Ази «Тхо-м хьан дарий Нохчийчоь» аьлла киншка ю, шолгӀа том ю цунна араяьлла. Цунна презентаци беш кечам болуш, ларамаза тар ца ло. Цуьнан куьйгалхо волуш вай ма-аллара Елисаев Ӏаламат, иштта оцу яздархой декъашхой иштта меттигашкахь хила. ТӀаккха Азин киншка хьаххийначарра суна цхьа хӀума билгалдалур дара. ТӀаккха и цуьнан шиъ а том еша ирс хилла сан. Шиъ а киншка хӀора нохчочуьнга аса вешийтур яра Абузар Айдамиров трилоги олуш вай къоман бартехь, барт къамелехь сецца чӀагӀделла диссина вай лелош ду и. ТӀаккха цхьацца меттигаш йогӀу гӀеххьа и кхо киншка, цуьнан трилоги ца ешча, нохчо ледара амалех лоруш. Вай юкъараллехь буьйцуш турпалхой бу. Делахь уьш вайна дукха ца бевза, халахеташ делахь а. Амма Азас цу тӀехь дукха турпалхой билгалбина. Оцу юкъахь бу зударий бу, божарий бу. Цара оха дахарехь йитина лар ю. Иштта долу хӀума вайн мехала ду. Тахана иштта дерг дӀа а довзуьйтуш, вай нохчийн къоман литература а йовзуьйтуш, тӀекхуьуш болу къона яздархой бовзуьйтуш ду вай хӀара кху тайпа цхьаьнакхетарш. Цундела хьахо лиъна, хьахий вай Азин киншка. ТӀаккха киншка хьахийначара кхин цхьа кхаъ бу вайна. ХӀинцачул а цхьа ши бутт хьалха ала дашна, хӀара берриге болх вовшах а тухуш, окху тӀехь цхьаллиг цхьа хӀума кхоа а ца деш, шен хан, могушалла кхоа а ца еш, хӀара берриге болх дӀа а кхоьхьуш, дуьххьара дуьйна хӀара вовшахтохар дага а деана, хӀара болх лелош волу, вайна массарна вевзаш волу Хизриев Адам араяьлла гулар ю, «Дуьйлина дош» аьлла цӀе йолуш. Тахана и гулар хьаэца, хьо еша охьахиъча, оьрсаша ма-аллара вай аьлча, хьалаоьзу са охьа а даккхале, ешалуш, еша дог догӀуш ю. Цу тӀехь ю лирика а ю, дахарх а ю, Ӏожаллех а ю, Ӏаламах а ю, иштта нохчийн маттах а ю, нохчийн маттахь а ю, оьрсийн маттахь а ю. Дийцарш а ду, аларш а ду. ТӀаккха алар аьлча, суна Адама уггар тӀех чӀогӀа тайна цхьа алар хьахо лаьа суна. Суна дуьххьархо яздинчу дийнахь ала мегар долуш хезна ду суна и. Иштта хӀара язйи ша, хьенех муха хета хьуна аьлла, хӀетте дуьйна суна тайна а ду и. Шена сом делча, даймохк хасточо ши сом делча, бохка а тарло. И ю философи, и ю поэзи. Поэзи вай аьлча, вайн кхетамехь уггар хьалха эккхарг хӀун ду? Рифма, ритма, дешан дакъош. Уггар хьалха эккхарг ду. Вай бехк ца буьллу, и хьалха ца даьлча. ХӀунда поэзи шен юьллина лаьтташ бакъонаш ю. Уьш лар ца йича, ца йовлуш ю. Делахь а, нахана ца гучу агӀо хӀума гар а, нахана ца гург гар а, и ю поэзи. А важа поэзи бакъонаш ю. Вай лакхахь билгал ма-дарра, вай вовшахкхетча, гуьйренах байташ ешна ца Ӏаш, вай ларамаза йисинчу бӀаьстенах, аьхкенах, тӀаккха окху карарчу гуьйренах оьшур ю элира. Делахь а, хӀара вайн беркате гӀуллакх уггар хьалха вайна, вайн доцуш йиш йоцуш долчу гӀиллакхана тӀера дӀадоло лаар вайна. ТӀаккха хӀара вай вовшахдетташ долу белхиш шен Ӏуьналлехь латтош, иштта вай ма-аллара, яздархойн союзан куьйгаллехь лаьтташ волу Елсаев Ӏаламхьада яздина долу цхьа доцца дийцар ду «ГӀиллакх» аьлла. И Мадинас вайна дӀадоьшур ду. Ӏаламхьадан дийцарш дешчарна хуур ду. И дахдан гӀерташ, цуьнан барам схьа баккха гӀерташ, хьоьгуш къа а дац авторан. Амма чулацам бохуьйтахь, хьайна матто барам сов баккха йиш йолуш чулацам хуьлу дийцаршкахь. И ма ду яздархочун бакъдолу похӀма. ЛадугӀур ду вай Елсаев Ӏаламхьадан «ГӀиллакх» аьлла долчу дийцаре. Де дика хуьлда шун массеран. Ӏелас шен къамелехь Елсаев Ӏаламхьадан дийцар хьахдира «ГӀиллакх» аьлла. ХӀинца и шуна дӀадоьшур ду-кх ас. Воккха стаг реза вацара. Маржа яӀ, шеха элира цо: «Ма кхоам бара-кх хьан нохчийн оьзда гӀиллакх. Ма кхоам схьоьжуш хьо довза ирс ца хилчо. Дуьненахь а цӀе яхна къам тхох динарг, тхайн дайша леррина лелийна хаза гӀиллакх ду-кх хьо. Хьох доьхна дакъаздовла хьаьхна техьа тхо». Лазамечу ойланаш кхолийначу бӀаьргашца хьоьжура иза, шех Ӏехо санна, къегинчу дуьнене. Урам баьсса го, хьалхалерниг дац. Хьенех аьлла мохь тоха кхин цхьа а вац кӀетаваьлла, охьалахвелла гуш. Урд атталла цунна леррина гӀант дац цхьаннан кӀетахь. Вуьтта яӀ, ма хьалхалерниг а дац, ша шега дог даьстира цхьалха висинчу къаночо. Холчохь ву иза, ойланаш ю цуьнан еккъа стаг воцуш цхьалха. «Ассаламу Ӏалайкум», – аьлла, цунна тӀехӀоьттира дехьа юккъера ваха. «Ва Ӏалайкум ассалам», – хьала а айлуш, салам схьаийцира воккхачу стага. Ваха цуьнан юьртахо ву, амал кхунчуьнца ца ягӀахь а. «Хьо ма дог ца догӀуш хета суна, хӀума-м ца хилла?» – хаьттира юьртахочо. Ойланаш еш Ӏа-кх. Ӏедало луьра дихкинчу заманашкахь вайн дайша-наноша лардина и хаза гӀиллакх лело хӀинца маьрша а доллушехь, дицдеш догӀу-кх вай. ТӀевеанарг кхетар воцийла хуушехь, дагна даздаларна, элира цо. Са ма гатдехьа цунна, хьалхалерниг хир дац хӀинца. Сом хилчхьана, гӀиллакх ца хиларх, мица ца вуьсу, велакъежира Ваха. Соьмах гай дузло, ткъа синкхача стенгара бер бу гӀиллакх дӀадалахь? Синкхача сом бу-кх, гӀиллакх а, воккха стаг а эшо гӀоьртира Ваха. Вай тӀаьхьенаш и эрна ойланаш а ца еш, дуьне лохуш хир ю, кхин лехамаш берг Ӏовдал хетар ву царна. Жимма вист ца хуьлуш Ӏийна, корта а ластийна, юха дерриг дуьненна а, Вахина а жоп делира къаночо. ХӀан-хӀа, со реза вац. ТӀаьхьа тӀебогӀучарна дуьхьал ваха везаш вац со. Хьалха дӀабаханчарна тӀаьхьа ваха везаш ву. Цара лелийнарг лелор ас, яккха йисинчу хенахь. Де дика дойла шу, велосипедара воьссина, вистхилира юххехула тӀехволу цхьа жима кӀант. Далла везийла, дукха вехийла. Дехьо ваьлча, юха велосипед тӀе а хиъна, дӀавоьдучу кӀантана урамо гола тухучохь иза къайлаваллалц тӀаьхьа хьоьжуш Ӏийра и шиъ. Цунах воккхавина, самукъадаьлла, серлаваьллачу къаночо хадош элира: «ГӀиллакх-м хьахадер дац дӀа, хӀокху белхан хьанор ву шен да, алхьамдулиллахӀ». Де дика хуьлда массеран, со Устрада-ГӀалара лоьмар 13 йолчу гимназин нохчийн меттан а, литературин а хьехархо ю. ХӀокху нохчийн матте а, нохчийн меттан поэзига а безам бераллехь дуьйна хиллехь а, кхуьнций ойла жималлехь дуьйна сан хиллехь а, къолам хьакха йолаялар тӀаьхьо бен ца хилла сан. Ткъа иштта цхьа кӀеззиг йолу сайн ойланаш тахана шуна йовзийта лаьара суна. ХӀора а вуьсур ву шен цхьаллехь тийна, дахар боларца ойланаш ийна, халонаш гайтарца замано зийна, бу боху къонахий ойла еш Ӏийна. Шогачу амалца халонаш хьоьжуш, уьш хилла даимна къомана оьшуш, хилларш кегадеш, тептарш а доьшуш, вай хьуьйсу кханенга и саннарш лоьхуш. Сан ойла даима лакхенга гӀерта, олхазар хӀаваэхь ма ирсе хета. Мел лекха кхаьчнарг а лаьттах ма кхета, и кхерам экамча сан дагах лета. Амма вай хӀора а цхьаллехь дӀатуьйр ву, баланаш гайтарца дахаро зуьйр ду, зоьртал догӀмаш а, хьекъале кортош а, хьаьшначу лаьттана сом жима чим бу. Тахана ас шу кхеле йилла айса язйина цхьа жимма безамах лаьцна байт. Ас лазам алий хьох дахар, и бохуш хьийзинарш ахь дохко бахар. Хьох ваьлча ца хеташ чомехь шен вахар, муьлххачу а къонахчу ахь амал атар. Ас юьйцу тахана и хьан аьрха амал, собаре хилий соь ладогӀа дехар. ГӀорасиза лелачун са малхдалар, хьо бахьанехь лору вай стаг эсахвалар. Йочанаш хуьлучу кху шеран хенахь, хьо кхеттарг ма хуьлу ша хеташ гӀенах, зезагийн бӀаьсте ю хетало цунна, ворхӀ ломал генахь ша ву моьтту унна. Хьоьгара ямартло хаалахь юххехь, ахь дагна ца там бо, хӀаллакдеш буххехь. Йоцуш дог хиларна, агӀо ахь ага, йоллу со тахана хьоьх тешна бехк ала. ХӀара вайн беркате цхьаьнакхетар, вай ма-аллара, вайн юкъахь доцуш йиш йоцуш, къаьсттина къонахчу амалх тӀех чӀогӀа дӀахьаьрчина долчу гӀиллакх тӀера дӀадолийра вай Илсаев Ӏаламхьада дийцар-дешарца. ТӀаккха иштта къонахчун амал оха дахаре тӀаьххьара болчу хьежамах болчу хьежаман тидамаш оха дахарехь ас-со баххал кхин даккхий вай ца хилар. Оха Ӏаламо цхьа кӀеззиг вай охьатовӀахь, вай Ӏехорг хилар. И дерриге биъ богӀам бен баччахь, нохчийн литературехь хьалхара гӀулчаш йохуш елахь Товрат шен байтаца хьахийра вайна. ТӀаккха вай даим олуш ду, Мамакаев Ӏарбин дешнаш дахкадо вай. лирика цкъа а шиллур йоцуш тема ю. ХӀинца вайна безамах йолу байт дӀайоьшур ю. Тахана ша къона велахь а, ша яздеш йолу йозанаш чул а ешарца вевзий-те гӀоле, ша ешарал а йозанца вевзий-те гӀоле аьлла, шинне къийсамехь вевзаш волу вайн къона яздархочо шен еша байташ елахь а, оха Ӏалвиса вайн нохчийн къоман литературана доккха накъосталла ду деш. Ваха а хиъна, вайна мел халахеташ делахь, цхьаболчара санна шен байташ хьа а оьцуш, ша забарехь аьлларг, цхьана тезетахь ша бина кадам, ша дерг запись еш, шен хӀуманаш гӀара ца юьйхуш, кхо дуккха а вайн баккхийчу яздархойн байташ, дийцарш, киншка йоьшуш, цунна интернет-машанашкахь лело шен агӀонаш ю кхунна. Оцу тӀехь Ӏаламат доккха дакъа лоцуш вара. Дела реза хуьлда Ӏалвина. Вай Мамакаеван Ӏарбин санна, Дала декъала войла, тӀех чӀогӀа герга хеташ волу, вайн вевзаш волчу къоначу яздархочун Банжаев Аьрзун безамах йолу байт йоьшур яра ша. Иштта еша лууш вара ша, оцу шен агӀонна тӀехь дӀайоьшур ю аьлла вара, тахана иза кхузахь еша лиънера шена аьлла. Иштта и байт йоьшур ю. ТӀаккха иштта къаьсттина оха поэзехь ша дийцаршкахь зуьйш йолуш, Гарсиев Жарадат ша язйина, ша автор йолу цхьа ши байт йовзуьйтур ю вайна. Лирика а хир ю цхьаъ, важа жимма къаьхьо елахь, къаьхьа кад ца мелчи, оцу кепара чам жималлин хуур боцуш, воккхаллехь, тахана и йозанехь и схьа ала а лур доцуш, оцу шен жималлех хилла болу хьежам бу. Делахь и бохург ма дац, оцу автор тӀех чӀогӀа къаьхьа хилла жималле болу хьежам а, оцу дахаре болу чам а. Дера дац, и бохург ма дац. ХӀетахьа тахана Делан къинхетамца вайна вуно маьрша ю, дахар-дахкар маьрша ду вайна, бакъдолуш хӀинцачул а 30-30 шо хьалха хьелаш чӀогӀа чолхе дара вайна, къаьсттина вайн Нохчийчохь. ТӀаккха чолхечу хьелаша дуккха а тайп-тайпа ойланаш кхуллур ма ю. Яьржина ойланаш кхуллур ма ю. Ахь Ӏадда хье ца деш дитича хи-м хьае, цӀанлой, дӀа ма хӀутту. Бакъду, дагахь доццуш, тешшайтина, ахь оцу хи чу цхьа хӀума кхоссахь, я цхьа гӀаш дохахь, дарже дӀадоьди. Иштта даьржина хьал дара Нохчийчохь хӀинцачул 30-30 шо хьалха. Тахана Делан къинхетамца марша вай ю. Делахь иштта долчу даьржина чолхечу хьелаша кхоьллина аьлла хета вайна Жарадат шен жималлех йолу ойланаш. И ши байт жималлех ерг а, лириках ерг а Жарадата дӀайоьшур ю вайна. Де дика а хуьлда, юха а вай цхьаьнакхетар Дала беркате а дойла. Тахана цхьа ларамза дуьхь-дуьхьал кхийти вай. Хьуна-м сиха вевзи со, кхолламо зил тухуш яьккхинехь юкъ. Суна хьо евзар яцара, мел эс ир дарх сай. Хьо хийцаелла, хетарехь хьуна тӀедоьжна дахар дукъ. ХӀинца кхин бен башха а ца хетар гара. Цхьана хенахь дуьне хуьлура, къинтӀера а долий гича хьо. Бакъ ду, сан эсехь йитина ахь йовр йоцу лар. Хьо схьагаро яханчу хенан зезагийн беша виги со. Де дика хуьлда массеран. Со Гарсиева Жарадат ю. Ас тахана дӀайоьшур ю айса язйина байт «Бехказа бехке йо жималла». ХӀун даьлла те хьоьгара, хӀай сан жималла? Ахь хьенан байина те кху дахаран чам? Хьоьца кхиънарг ма яра аьрха жимахалла, дера, иза-м ца еллера цхьаьнца а гам. Хьо ма хиллера соьца чӀогӀа экаме, я дагалецамаш ӀегӀайо те со? Жималла, сан эсехь-м йисна хьо эвсаре, сан некъашна ца хиллера нацкъар хьо. Хьоьца некъаш деш а хир ву цхьа гезанча, иштта хир ву цхьаъ шен хьоме чу езарца. Бакъдерг кховдда вуьйцу те цхьа а геланча, къорачу хаттарца йиси сайн дезаршца. Юх-юха йоцу чевнаш, каетташ, оьхкуш. Цу наха йийцаре йо сан дӀаяхана хан. Къинхетаман некъаш даим суна доьхкуш, гӀерта уьш кху карарчу хенах баккха чам. Жимал массеран хилла те хьекъале, я бовзанза бара те уьш дахаран чам? Юх-юха и гӀалаташ дохкуш сан кхеле, я цунах хуьлу те царна сел чӀогӀа там? Хиллачий, леллачий ураме юьйлуш, хьан лорах ас дина некъаш ду эрна. Хийлаза рицкъана дуьхьала хӀуьттуш, лам хилла лаьттара къар ца луш цхьанна. Собар а чухчаре санна ду Ӏенаш, ца кхии и собар сан синах кхета. ХӀинца ма генахь ду и ирсе денош, ас йина чӀагӀонаш хиллера къера. Кхоьллина хилла хьо сан тийсам хила, сан даг чохь цӀа доьхча хьан бӀаьргаш сийна. Къастийна вайша, ирсе ву мила, и хаттар диси-кха есаллехь тийна. Хьо воцуш дуьне оьшуш яц, хьо воцчохь де буьйса сан дац, хьан боцург безам эшна яц, хьо цхьанна бен сан ойла яц, хьо воцуш дуьне оьшуш яц. Иштта муьлххачу хан чохь хьахо а, дийца а, еша а догӀуш хуьлу безамах долу дош. ТӀаккха цунна ларамаза дацара вай тахана кхузахь и безамах дерг алар. Вайна вай безамах дерг хьахош а, оха вайн беркатешна цхьаьнакхетаре вайна ма хаара, хьеший тӀе баьхки вайна. Ӏусман, марша вогӀийла. Хьо дагахь доццуш сехьа ма вели. Со цхьа жима некъа хьевелла тӀаьхьа висий. Бехке дац. Хьо хьан ду, Ӏусман? Вовшах паргӀат дуй? Ларош дуй, белхаш ларош дуй? АлхьамдулиллахӀ. Туьйра ду со Делан къинхетамца. Ӏусман, цкъа дӀатарлол эццехь хьалавалал Адаман улле. Вай дайша эрна баьхна дац, хьаша беркат ду. Иштта вайн дай алар ду: Дала лардойла вай, хьаша вогӀур вац хӀусамех олуш ду. Иштта Ӏусман тӀеваро каладехи суна цхьадолу хӀуманаш. Вай нохчийн къоман кхин цхьа тидам хилла. Иштта урам новкъахь, хьалха заман чохь, чохь товх хилла, массо а хӀусамашкахь ягош. ТӀаккха кхин кхуш кӀура а хилла, вай хьаха ма-дарра, тӀаккха дечиг хилла. Иштта туьнталг чухула болуш кӀур ца хилча, лула-кулахь болчарна а, куьпахь болчарна а хууш хиллера боху, и хӀусам шийла хӀусам юй. И бохург дац, физикан хьежамца шийла ю бохург ца хиллера церан, и бохург хиллера цу хӀусаме хьаша да вогӀуш ца хилар билгало хиллера. Иштта доккха беркат ду хьаша. ХӀара Ӏусман вайна шуьйра вевзаш ву, Гуьмсера культуран кхерчан исбаьхьаллин куьйгалхо вара. Оха Ӏусмана тахана кегийчарна тӀехь вайна иштта массарна йовзаш езаш йолчу Виситаева Туманис санна, оьрсийн маттахь аьлча, коллегаш эр дара кхерах. Оцу Туманис чӀогӀа бӀаьлла беш бу болх оха Ӏусмана а, нохчийн къоман дашца а, нохчийн къоман маттаца а, литература, духар, хелхар, и дерриге хӀотто езаш йолу номер аьлла вай актёрийн барамехь ловзо дезарг, и дерриге хьехарца кхиош кегий нах бу кхунна, кхиазхой бу Ӏусмас ша волчу шен куьйгаллехь кхиош. Суна бакъдолуш, Ӏусмана кхиийна болчу кхиазхошка ладогӀа ирс хилла сан. Цхьа къовсамашкахь жюри кхайкхина вара со. Цу жюрехь со хиъна а волуш, иштта цхьацца байт йоьшуш, хьалавалара сайна тӀе. ТӀаккха цара Ӏусман юьхь-дуьхьал ваьлла ца боху ас и, хӀара ваччахь ас и дуккхазза хьахийна а ду. Цхьаъ хьалавели, шиъ вели, тӀаккха иштта вай юкъараллехь лелош долу духарш дара лелош дерш. Юха хьенех-минех аьлла цӀе яьккхина, цхьа гуттар а бӀаьлла гӀабале йо, цхьаъ хьалаели, шен йихкина гӀодаюкъ йолуш, вайн дайшкахь ма-хиллара, 15 шо кхаьчча йоьхкуш гӀодаюкъ ма-хиллара, гӀодаюкъ йолуш, коьрта тиллина, хаза холхаза куй болуш, вуьйлина, чӀу санна вуьйлина, жима стаг вели хьал, рогӀана кхин цхьаъ вели, юха тӀаьхьо оцу белхан жамӀаш дечу хенахь суна хиира, и Ӏусман куьйгаллехь болу кегий нах хиллийла. Иштта хила везара куьйгалхо, ша лелош долчунна уггар хьалха ша ваша а веш, шена дош хеташ хила деза хӀума, тӀаккха бен кхиаме кхочур вац. Ӏусман, юха а тӀаккха хьо марша вогӀийла. Мацах вай дайша синкъерамаш лелийна, ловзаргаш лелийна. ТӀаккха оцу синкъераме хьаша да вар а тӀех чӀогӀа ларам болуш хӀума хилла. Оцу хьешан дега лерам кхийдабар а тӀех чӀогӀа лераме хӀуманаш хилла вайн дай. ТӀаккха и хьаша нагахь санна хелхавалар боларца маьрша валахь, хьаша хелхавала бакъо ца луш, кхечарна бакъо луш ца хиллера, хьаша халахвоккхуш хиллера, лерам хилла и. Цундела вайн дӀахӀоьттинарг бола хьал дацахь а, тахана дош Ӏусманга кховдо лара суна. Ӏусман, тахана оха гуьйренах хьайна цхьа тайна байт йийша лара ахь. ТӀаккха вай байт аьлчи, цхьа муьлхха кхин хӀума аьлчи, вайн цхьа дукха хьолахь цхьа верг хуьлу и, дукха хьолахь ца хуьлу и. И дагахь хӀунда ца хаьа, дагахь хаа езаш яц байт. ТӀаккха баккхийчу яздархоша муха алара, ша мел язйина хӀума шен дагахь хууш хилча, ша керла кхин тӀе хӀума а язйийр яц алара. Иштта хьо оцу йозанца къахьоьгуш ву хьо, хӀума дагахь хаа езаш яц и. И хиъча вон ду бохург дац вайн и. Делахь а вайна тахана, вайна мел халахеташ делахь, эшна догӀуш ду ешар. ТӀаккха суна тахана тӀех чӀогӀа тов цхьаъ киншка хьайиллина хилийла, я кху заман киншка санна ала мегар долуш, берриг гӀирс хилла дӀахӀоьттина телефон ю вай лелош, телефон тӀера хилийла, суна и мелла а дагна герга хуьлу и. Дагахь хьаюьйцучул а. Цунна вай бохург хӀун ду аьлча, хьайна дагахь хаахь, дагахь йича а тевр ду вайна и. ТӀаккха хьайоьшур яра аьлла хета, хьаешча а тевр ду вайна и. Хьайна цхьа тайна йолу оха гуьйренах йолу ойланаш, муьлхха цхьана автор ойланаш ахь вайна йовзийша, Ӏусман. Ӏела, Дела реза хила, Дала сий дойла. Ас схьавогӀуш тахана хӀара суьйре ю аьлча дуьйна, кху балхана кечйина байт яра. Делахь тахана Ӏуьйранна хӀара вай телепо тӀехь йолчу тобанчо Ӏалвиса Матагов Ихсана байташ яхкийти. ХӀинца селхана томара цхьаьний цхьана гуламехь хевшина Ӏаш вайн нохчийн хьакъ йолчу цхьа йишлакхархочо элира: ша дуккха яздина хьаэцна дешнаш ду, дуккха даьхна мукъамаш ду. Ша уьш дӀало-кх, дӀалекхча хенахь шен дагах кхеташ ца хилча, ладугӀуш волчунна даге уьш кхочур яц бохуша, вахьехкина лаьтташ ю шен уьш аьлла. Тахана хӀокху хӀара чу яийтча, чу ма яийтинехь хаьттира ас, хӀара хьан йоьшуш ю аьлла. ХӀунда сайна и дӀа ма еш хазделлера, суна дешнаш хазделлера, тӀаккха хӀоранна дуьненан хьал девзинчу дахар чам хиъчу стагана дагах кхетар долуш дешнаш дара хӀорш. ХӀара Матагов Ихсана яздина дешнаш доьшур ду-кх ас шу пурбанца. Иза дагахь ца хаана гӀеххьа къийлалуш вара со, ахь суна йоккха маршо ели, ахь аьллачунна со тӀетов, хӀунда аьлча вайн тӀекхуьуш долу къона чкъор ешарна, хӀинца юхадаьлла хилар бахьана долуш, оцу ша ешчух цхьамогӀа бен ца бешахь, цуьнах ца кхеташ бераш ду вайна тӀекхуьуш, иштта кхиазхой бу-кх вайн адам. Тахана аса хӀокху оццул маршо сайна елча, хӀокху телепо чу хьоьжуш, цхьа байт доьшур ю-кх, Дала мукъ лахь. Хьалха санна ягӀац суна гуьйре, сан бералла, и дац хӀинца аьрха. Хьалхе гӀоттуш, де доладеш Ӏуьйре, лоьхуш стигалахь сирла сибат маьлха. Хьалха санна дагӀац суна Ӏа а, я бӀаьсте а мацах лерина тайна. ХӀинца бӀаьрзе хили со уьш га а, хӀинца дерриг а бӀаьргашкара дайна. Хьалха санна дог а дийлац хелха, ши ког Ӏуьйра вийлац урам новкъа. Кху дуьненахь хӀинца-м атта кхелха, хийла марзо мел эшарх йовха. Хьалха санна гӀайгӀа-бала боцуш, дог а дисац синтем хилла даха. вигац, хӀинца я нанас куьг лоцуш, хӀинца-м кхин ду сан дуьненахь вахар. Ӏусман, хьайн кхуза вар тхуна хеттачул кхин а бӀозза хазахетарца тохкхедехьа. И байт ахь ойла йича, Ӏаламат кӀорге чулацам болуш байт ю. Тахана эрна баьхна дац вайн дайша. ГӀемет хӀотталц къоналлин тӀемаш дӀа ца хоьцуш хуьлу. Тега дахаре хьежамаш, ойланаш, гӀемет хӀоьттинчул тӀаьхьа бералле и тӀемаш оьций, юха йоьлхуш и ойланаш олуш. Уьзза хета суна автор хьежамаш. Цхьа хан ша дехьаваьлча, гӀемет хӀоттар бохучул ша шеран муьрехь дехьаваьлча, ойланаш бералле кхевдина цунна. Дера тара ма ло, автор нана ца хила, оцу нанас шен куьг лаьцна ша лелор дагатесна а хила тара ма ло цунна. Дера тара ма ло авторна, къена къанъелча нанас жима воцчу шен куьг лаьцна урам новкъа шен-шен кхин цкъа а дера доцийла хууш йина ойланаш. Делахь а, гуьйренах бакъдолуш къаьхьа ойланаш ю уьш. Делахь авторо вуно хаза охьадиллина оцу шен ненан куьг ша дӀахецар шен лазаме хилар, ша берзинчу когашца идийна урам некъаш тахана шена чевне хилар, хӀеттахь хила дезаш йолу когийн чевнаш тахана оцу когехула дагна шена чевнаш йисар. Дерриге лазам бу цо буьйцуш. Вайна тахана Матагов Ихсан вевзаш ву, везаш ву, ша Шелахь Ӏаравахар долуш. Ихсан аса лирический поэт ву эр дара ас, Ӏусман. Цунна дукхах йолу байташ лирика тӀехь ю цунна. Ахь ойла йича, ас айса а хийлаза, и хьовзорца а тхаьш вовшех хийра ца хиларна, юкъаметтигаш тхайн марзонца хиларна. Вай Ихсан, хӀара оккхул тайп-тайпа йоӀаре бевзаш язйо ахь хӀара байташ? Хьан ма тайп-тайпа ю хӀара ойланаш олий хьовзаво ас и. ТӀаккха цунна хӀинца тӀаьххьара араелира цхьа гулар. Оцу гулар тӀехь, Ӏусман, цхьа байт ю цунна. ХӀинца ахь оцу Ихсана хьахий еш и байт дагадеана суна. Оцу тӀехь цхьа байт ю цунна, дӀайолаялар иштта ду цунна. Хьуна а догӀу догӀу, суна а догӀу догӀу. Тахана оха къоначу яздархоша, тхо цхьаьна а долуш, хӀетахь вовшах кхетча, тхо цхьаьна а долуш, юха цул тӀаьхьа шеца долахь йолчу зӀенехула со зӀене ваьлча, дуккхаза а хьийзайна Ихсан. Ихсан, хьажа, ишколехь сайначул географи Ӏамийна ас. Делахь а, ахь бохучунна тӀехь со ца кхуьу, оцу Ӏилманга со ца кхечи-кх со. Хьо цхьана йоӀаца лаьтташ волуш хилла ойла юй ахь цига яздинарг аьлла, цо ю элира соьга, Ӏусман. ТӀаккха елахь, хьуна а догӀу догӀу бах ахь оцу йоӀе. Юккъехь 5-6 метр бен шайшина башхаллица меттиг йоцуш. Хьайна а догӀу догӀу бах ахь. Шу ши шина континент тӀехь дац тайп-тайпана. Цунна догӀу деъча, хьуна догӀур ду дера, хьуна хьайна лодаре хьуьй сатуьйсур бохуш хьийзайна ас и. Делахь а, суна оцу дешнийн кхоччуш цхьа маьӀна даста лаьа суна хӀинца, Ӏусман, ахь цунна байт ешчи. Смаллар коьрте дели суна. Оцо ша язъярра, иза билгал йолу меттиг, иштта хьахор яц ас, автор бакъо йоцуш, оцу йоӀана ша ваханчохь, цунца ша хи йистехь лаьтташ волуш, баккъалла а хи йистехь лаьтташ хилла меттиг бу и. Оцу хи йистехь лаьтташ долуш, иштта кхоллаелира шен ойланаш. ХӀеттахь, эццахь дӀа а йолийра ша, чекхъяккха ала а мегар долуш, йиснарг цӀахь оцу суьйранна чекхъяьккхира ша алий дуьйцу оцу авторо. Хьуна а догӀу догӀу бах авторо, суна а догӀу догӀу. Ахь ойла йичи, онда философи ю цигахь Ӏуьллуш. Оцу диъ дашехь, ялх дашехь хьуна а догӀу догӀу, суна а догӀу догӀу бохуш волу ялх дашехь йоккха философи ю. ХӀунда ю аьлчахь, оцу йоӀанна оцу шайшина болчу безаман бӀаьрхеш хьахош хила тарлуш ма вара автор. Оцу йоӀа доьхначу даго, Ӏено бӀаьрхеш хьахош хила а тарлуш ма вара автор. ТӀаккха ша хьоьца воьлх бохуш дерг тар ца даларна, ша хьоьца и халахетаран дакъа я къаьсташ хилийла, я ирс долуш хиларна, оцу ирсе чома, оцу ирсан бӀаьрхиш хьоьца ша доькъу бохучун маьӀна ма ду и. Хьуна а догӀа догӀу, хьо санна ша а вон ирс, хӀунда догӀанца беркат ду хьан хайнарг, беркат ду бах догӀанца. Хьо беркате, ирсе ю, ша вон хьоьца бах авторо. Ялх дашехь чӀогӀа говза далийна цо. И ахь оцунна байт ешар, цунна Ӏаламат тӀех чӀогӀа тай суна. И лирический цунна хьаха, и агӀо хьахайча, хьахолийна хьахайца, Ӏусман. Дела реза хила хьуна и байт ешарна а, тахана оккха вовшахкхетаре варна а. Юха а тӀаккха хьаша вай мел хӀуъа дийча беркат ду. Со веза хила волуш АллахӀ Дала вовше эша ма дойла вай, уггар хьалха нохчийн къоман, къоман маттана тӀехьа диканаш, тоьлларш вовше накъостий хуьлийла вай. Дела реза хила хьуна, Ӏусман, юха а тӀаккха. Вай накъостий, вай лакхахь хьахайра, вайца волчу хӀара болх кху тӀехь жигара дакъа а лоцуш, кхунна яйиш йолу съёмка, монтаж, мел долу хӀума дӀа а кхоьхьуш волу Хизриев Адам араяьлла гулар ю аьлла хьахайра вай дуьйлина дош аьлла. Иштта оцу гулар тӀехь араяьлла Адам байт ю, гуьйренах йолу ойланаш ю уьш, аьхкенан тӀаьххьара де аьлла. ТӀаккха тахана оцу ойланаш, Адам ойланаш йовзуьйтур ю вай, вайна и байт дӀайоьшур ю Валиев Товрат. Товрат, йовзийтахьа вайна и байт. Ӏелас билгал ма-даккхара, Хизриев Адам, «Аьхкенан тӀаьххьара де» байт дӀайоьшур ю вай. Со хӀунда виси те Ӏилла, набаро Ӏехийна тилла? Аьхкенан тӀаьххьарчу буса ца кхиий со бӀаьрса туса? Ӏа дика ца йи цо соьца, я марзо ца вити эца, гуьйре тӀе кхечи и хийца, хӀумма дац сан цуьнца къийса. Ца дити я бӀеди кхача, я кхоччуш Ӏилманна яц, ца кхии гулъеш я ларча, карзахе, хьовзале яча. ГӀаргӀулийн могӀа го нилха, тӀам бойнарш йитина цхьалха, жуттина къилбехьа йоьлха, аьхкенан гӀайгӀанаш елхо. Ткъа гуьйре, аьхкенан довхо, шийла Ӏа кхочур ду човхо, тӀаьххьара йисина йовхо, дохк хилла, юьтур ю малхо. Дуьненна го тесна яьлча, кхочур ю аьхке шо даьлча, лаьттара ву бӀаьстенан баьрччехь, наб чехош и йогӀуш гуччехь. Товрат, Дела реза хила хьуна, Адама цхьа шатайпа башха эр ду-кх вай ойланаш йовзийтина. Тахана вайца зӀене бевр бара шаьш а, окху хьакхача рицкъ ца хиларна, делахь зӀенехула дакъа а лоцур ма дара аьлла, бу, тӀаккха иштта литературехь жигара къа хьоьгуш, тӀаккха нохчийн мотт, литература йовзарехь, тӀаккха шен чул и дика йовза а йовзуш, цунна бакъонаш а йовзуш волу, тӀаккха хӀокху сахьта Москвахь Ӏаравахар а долуш, цигахь болх, некъ болуш ву вай цхьа къона эр ду-кх вай яздархо Жамлайла. ТӀаккха цо байт ешарра и Дала ма алахьа, зӀе дика йолуш, йоцуш хуьлу, цундела цо йоьшучул байта вай шу кхеле юьллур ю. Адам, оцу Жамлай телефон а тоьхна, цуьнга маршалла хаттайча, хӀума дийр дара-кх вай, дӀахьовзийна цуьнга телефон. Жамлай, ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Муха ду дахар, могушалла муха ю? Дика ду, Далла хастам бу. Москвахь дон хенан хӀоттам муха бу? Гуьйрен васт муха ю? Дера ю, гуьйре ша юйла хоуьйтуш дерза ду. ХӀинца гӀеххьачул догӀуш дара тахана Ӏуьйранна дуьйна, митта дӀадирзина. яллуш ю. Жамлайл, марша вогӀийла хьо. Делера маршалла хуьлда. Хьо хьал ду, могуш-паргӀат дуй, керташкахь могуш Ӏай? Дика, Далла хастам бу. Алхьамдулиллах. ХӀокху сахьт паргӀат ду, Делан хетамца. Жамлайл, хьуна окху тхоьца дакъа лаца лаарна чӀогӀа хазахийти тхуна, бакъдолуш. ТӀаккха вай хӀара зӀе хиларна, окху меттехь чӀогӀа ледара ю зӀе, зӀе хиларна хазахийти. ХӀинца окху чухула байт еша аьлча, юкъара юьллуш, цхьа шатайпа нислур ю хӀара вай. Цундела, Жамлайл, хьоьга дехар ду-кх, хӀара вай къамел хӀинца дирзинчул тӀаьхьа, цхьа хаза байт, хьайн байт хилийла, я кхечу яздархочун байт хилийла, гуьйренах, ахь цхьа байт вайна еш, оха вайн хьовсархойн кхеле юьллур яра-кх вай. Дала мукъалахь, йоуьйтур ю, сайн байт доьшур ю. Генахь шуьца цигахь хила лаьара лаам делахь а, генахь хиларна аьтто бац, Дала мукъалахь. ТӀаккха цхьана кхетарехь, сайн ницкъ ма-кхоччу, хила хьожур ву со, ву хир ца хаьа. Баккхийчу наха, шуьца ву-кх, Дала мукъалахь. Баккхийчу наха алара, Жамлайл, коьртаниг ойланца цхьаьна хилар ду алара. Ойланца тхоьца ву хьо, лаамца а тхоьца ву хьо. Дела реза хуьлда хьуна, Жамлайл. Гуьйре хьо-м кийча ма-хилла, секхачу даг тӀе йисйилла, ладоьгӀуш базанийн шабаре, воьдучун гӀеххьачул тилла. Весаш синайам санна, даккхаш ду гӀаш эгош денна, стигал а заман Ӏаткъамо ялхайо воьдучу ханна. Хьуьнан некъ хьуламийн жайна, доьшу ас кхетадеш сайна, дахаран жерахь и тидича, гуьйре хьо сан даг ца тайна. ХӀинца юха Матагов Ихсана оха гуьйренах йолу ойланаш вайна йовзуьйтур ю Шуаипов Рашанас. Рашан, дӀаеша вайна Матагов Ихсанан байт. Де дика хуьлда массеран, со Шуаипова Рашан ю, Устрада-ГӀалин лоьмар 6-чу ишколехь оьрсийн мотт, литература хьоьхуш. Ас тахана дӀайоьшур ю Матагов Ихсанан гуьйренах лаьцна байт. БӀаьстенан малх къеги тахана гуьйренан арахь. ГӀурано лаьцначу деган ша башийна бостуш. Сан таханлера де толийна даийти Дала. Хьагамо бӀаьрзбина, экама бисна бӀаьрг хьостуш. Стигал а цхьа маьрша, цхьа сийна тховбина лаьтта. Ткъа дехьо ирс а ду, дуьне а сан дола даккхал. Дог а ло тахана тем хилла самукъане детта. ТӀомаза тӀам тоьхна, Ӏаьршашка со хьалаваккхал. Сан доӀа къобалдеш, жоп дели сан Дала суна. Хастам бу-кх хьуна со кхоьллинарг массо а хенахь. Вер вац дахарехь хастамаш бина со хьуна. Гайтарна са ма ха, цкъа айхьа гайтинарг гӀенах. Вайна хӀинца Бисултанов Апти лирический байт дӀайоьшур ю. Шела культуран кхерчахь болх беш волу, цигахь кхиаме актёрийн ролаш ловзош волчу Албиев Анвар. Цкъа ирсах ца тешнарг Ӏемар вац ваха. Мел доккха дог хиларх, мел йоккха ойла. Цкъа ирсах ца ваьлча, девзар дац дахар. Лазамо яйалца сапаргӀат Ӏойла. Шел елла лаьттар ю да воцу хӀусам. Шен дега хьогӀана кхердаш верг кхердаш. Ас цӀехьа кхоьхьур ду хӀора а буса, хьан бӀаьргийн седарчех дуьззина телсаш. Хьан дерг бен дахарехь кхин сибат доцуш, и цхьаъ бен сатийсам, и цхьаъ бен бекхам. Мел эгӀарх цхьанхьа а дӀакхочуш воцуш, кӀордор ду эххара хьан лорах текха. Ас тӀаккха долор ду чекхдаьлла туьйра, кхин цкъа а тешар ву ямарчу бӀаьргех. Йицйийр ю лаьттаца сан йолу уьйраш, йицйийр ю цкъа мацца ер йолу бӀаьсте. Ӏуьйренна девзар дац кегдина тӀемаш, сатосуш беттаса сан карахь дайча, хьуна а кхуьгур дац и къиза гӀенаш, вицвинчийн могӀаршкахь со хьайна вайча. Ткъа суна юха а тосур ду дуьхьал, коччалла ахь тӀехьа кегдина куьйгаш, делахь а некъ бийр бац хьан бӀаьргийн дуьхьа, кхин цкъа а хир дац хьан хьажарна куьйла. Вай оха цхьаьнакхетаршкахь вайна ма-хаъара, дукха хьолахьа, Виситаев Тумани ша тӀехь къахьоьгуш болу кхиазхой бахкош йогӀуш яра, тахана белхан гӀуллакхаш алсам хиларна, Туманица шен дешархо вайтина, Соьлжа-ГӀалин культуран кхерча дешархо ву Гаплаев Малик. Вайна дуьххьара гуш вац хӀара, хӀара жима къонах эр ду вай. ТӀаккха вуно Туманиса онда болх бу кхаьрца беш берг. ТӀаккха нохчийн меттан байташ, алсам байташ евза кхарна, дагахь а хаьа кхарна. ТӀаккха дийцарш дерг, кхидерг, уьш ешарца чӀогӀа жигара къахьоьгуш бу, цул сов шайн могӀарера, шайн нийсархошна вуно бӀаьлла масал гойтуш болуш. Тахана Гаплаев Малика вайна йоьшур ю шен куьйгалхо, хьехархо йолчу Виситаев Туманин «Соьлжа а дукха теш» аьлла йолу байт. Малик, дӀаеша вайна байт. Соьлжа а тешна дукха. ХьаргӀанаш хьийзина, хьан есса стигал а, цӀий худуш лаьттина, хьан Ӏаьржа латта а, дегнаш а лелхале Ӏожалла кийрахь, леш дара адамаш хӀора а дийнахь. Ца Ӏебаш сийначу цӀергахь хьан ягарх а, хьан хӀора хӀусам-керт чим хилла дагарх а. Хьуна тӀехь болх бохуш хьийзира мостагӀа, дицделла ша хилар шен сина астагӀа. Садан дош веддачун йисина мача а, тӀаьххьара хӀусамехь бийна кхача а. Дийцар а хилла диси кхин эсехь, мел дукха ду гӀала, дийца уьш эшахь. Хьан лазам байба ас ца дуьйцу хьуна, хьан хӀора дегнан де дагахь ду тхуна. Соьлжа а тешна дукха хиллачун кхузахь, хьан сий деш гуллу тхо езза хьо гурахь. Доьдай а лиъначийн лаамахь эший, турпал са долуш хьо хиларх теший. Хазачо хазъелла дӀахӀотто ала, шен сица Ӏаьвшина мел гина бала. Делан цӀе лаьттахь дагана юккъехь, ламазе хьо йохуш ду хьуна юххехь. Хьан лекха гӀишлош, хьан шера некъаш, къонахийн беркат ду хьуна чохь хьекъаш. Селхане ца йицъян Дала кхетам лойла, тахане вай ларъян ийман чӀагӀдойла. Къизалла кхин ца ган, ца Ӏовша бала, къинхетам бойла-кх вайх везачу Дала. Вайна хӀинца рогӀера байт оьшур ю. Анвара цхьаьна балхаца хилла а ца Ӏаш, вовшийн накъосталлин юкъаметтигаш йолуш волу, Шелан культуран кхерчахь жигара болх беш, тоьлла актёран ролаш ловзархо волуш волу Тайсумов Зеламха Минцаев Ӏалви байт оьшур ю вайна. Де дика дойла массеран, ас тахана дӀайоьшур ю Минцаев Ӏалви «Ас долийра» цӀе йолу байт. Ас яздан долийра хьан цӀарах дийцар, юккъал тӀехделира и. Ткъа хӀинца шадерг деза сан хийца, турпалхо хаьржина кхин. Ас делла долийра къайлаха хьан сурт, иза чекх ца дели кхин. Цунна тӀе бос лоьхуш теллира ас юрт, хьан бӀаьргийн бос хилла и. Иштта ларамза вайца боцуш, хила а лууш, тӀаккха ала дашанна ойланца, лаамца вайца а болуш, къона яздархой бу вайн. Вай уьш шу тидаме бохкур бу. ТӀаккха цара байташ оьшур ю, цара ешна байташ шуна йовзуьйтур ю. Кхузахьа вай ма-аллара цхьацца бахьанашна бисна уьш кхачаза. Тахана вай хӀара гуьйренан цхьаьнакхетар дерзор ду вай. ТӀаккха вай рицкъ долуш хилахьа, тӀедогӀучу Ӏаьнан муьрехьа цхьаьнакхетар ду вай. ХӀара гуьйре тахана гуьйренца вай вовшахкхетар дерзор ду аьлчи, коьрте суна хӀун де хьуна аьлчи, хӀара гуьйре бӀаьстено дерриге дуьне кхала а деш, бовхачу, ховхачу безамо хьоьстуш долу зудабер санна, хаздеш, цӀиндеш, къагош, дӀахӀоттош долу дуьне аьхкено шен рогӀехь, шен маьлхан зӀаьнарш дендо. Оцу чиммо хьегна долу къа эшош санна, хӀара гуьйре шина кхолламан тийжаш йогӀу. ХӀора а дитт шен доьзалхочух санна гӀа-патарх къеста, ларамза, кхин дагахь хӀума доцуш, вай хьеша хьоьжуш уьш. Иштта вай дӀадевлча, вай тӀаьхьалон яха цӀе вай юьтур яцахь, нохчийн къоман мотт, нохчийн къоман са вай лелор дацахь, вайн цӀе юьсур ю. Ларамза дитт тӀера доьжна, гӀа-патар санна, цхьаьна хьеша. Вайн йиш яц вайша дуьнен чохь даьккхина долу шераш эрна дахийта. Цундела вай хаттаза къахьега деза нохчийн маттаца а. ХӀунда оцу нохчийн маттаца ду дерриге гӀиллакх, гӀуллакх, ларам, оьздангалла, синмехаллах дӀа мел хьакхалуш долу хӀума нохчийн маттаца ду. Оцу нохчийн меттан хӀора хьаьркаца ду. Тахана еккъа цхьа абат бен яцахь а, 49 элп шен чохь хьулделла. Дуккха а хьикмате, ниӀмате, безаме, тешаме дешнаш кхуллу оцу абато. И абат вуно беркате, доьзал бу и элпийн. Оцу беркатах хала йиш яц вай. Лераме накъостий, со веза хилла волчу АллахӀ Дала диканехь вовшахтухийла вай. Ӏалик йойла, марша Ӏойла.